Pronto? Pronto Beppe? Chi è? Niente, volevo capire come stai. Ma chi sei però, dimmi chi sei prima. Ti ascolto, intanto è stata nuova la mia donna e ti volevo chiedere di star lì lontano perché sta rischiando grosso. Allora, te intanto mi chiami con il privato, poi mi chiami con la tua donna. Ma intanto ti calmo, intanto ti ricordi che ci sono un percetto, quindi dimmi chi sei. Intanto stai cito perché sto parlando io, capito? Ma è, date una calmata, dimmi chi sei. Ascolta, io non ti devo dire nulla, io ti dico solo una cosa, te non devi da noia, le donne deve l'arci, capito? Ma scusa, forse non ci stai capito, io non ho nessuna donna di quell'arci, ti dico una cosa, ho un percetto, dimmi chi sei, ci vediamo e si parla. Si parla. Se forse non ho capito, se forse non hai capito, se forse non hai capito, cosa non ho capito? Se devo star zitto, devo star zitto. Io devo star zitto perché si va chiusi in mare. Ma che si va bene? Ma sta buono, vai, c'è il nome della tua donna, dimmi chi sei intanto, dimmi che è la tua donna, e dimmi dalla tua donna. attacchi da me le formiche in bocca spaccio si male mi muovi le fasi a san filippo si si forse non ha capito ancora mi avvia san filippo male la ti spaccio sei che pensi che gira san filippo ma chi sei dimmi che la tua donna e pronto merda uehi ue te dici te ascolta te non ho un peccato a mio amico eh che la sua donna ma ma chi cazzo siete ma chi è la sua donna dimmi che la sua donna dimmi che la sua donna e non le rompo le palle io non le rompo le palle ragazze fissate ascolta stronzo non capisci tanto bene che tu parli tanto modere le parole parla di italiano io non dici che sei razzista te sei razzista sei razzista te io non so razzista però parla a modo dimmi che la sua donna e io non le rompo le palle ti dici prima si chiama Alice Alice e chi cazzo è questa Alice parla a modo con la sua donna eh ti vengo e ti brucio tutto eh vai ma non mi prendere per il culo perchè la Alice non le conosco eh te risponde a modo la sua donna capito porta rispetto eh bastardo ma chi è la sua donna dimmi che la sua donna vuoi andare dove sei tu è San Felipe o sei? vai vuoi far scappare con me dai ma città dai come sei città come sei città come sei città io non so con il San Felipe io non c'era San Felipo, forse non c'era capito male, che sei un merdo, io non ho paura, e che vengo a prenderlo, sei malottino, che sei Mustafa, non mi scassa la nicchia Mustafa, mi dai fuoco, non mi dai fuoco, non dici mai così, dove sei in città vengore, dove sei? Mustafa non mi ha pelle cazzo, dove sei in città merda, dove sei in città? Vieni Santa Maria, allora ascolta fai così, portati una tannica di 2 ore di benzina, comprati che non c'è soldi, dove ti dò fuoco? Ma io c'ho il cellulare scarico, te non so chi sei, dai chi sei? Ascolta, fai una cosa, Khalid, fai una cosa, ascolta, ascolta che scarichi batteria, vai al distributore No, ho detto che sono un peccetto di batteria Ascolta, vai al distributore, vai al distributore, prendi 2 ore di benzina, fai credito, vieni in Santa Maria e ti do fuoco Ma vaffa al culo Sì sì sì, ma vaffa al culo, musta, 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 va al culo Siamo quel culato a fare gli scheggi, non chiamare me Sì sì, ma vaffa al culo Sì sì, ma vaffa al culo